Fe drwm ni nôl at y benod cyfarwydd a ddarllenysu ar ddechrau cwrdd, sef epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid a'r benod gyntaf. Allwch chi gymryd unrhyw adnod yn destun yn y benod hon, mae cymaint yn y benod, ond wy'n mynd i edrych gyda chi bore yma gyda help Duw ar adnodau 23 a 24 o'r benod, lle mae Paul yr Apostol yn dweud hyn, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio i'r Iddewon yn Tramgwydd ac i'r groegwyr yn Ffolinau, ond iddynt hwy y rhai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. Fel wedi dweud geiriau hynod a hyfryd. Fe welwch chi'r geiriau hyn weithiau ar ben eglwysi neu yn eu hysbysfwrdd nhw. A da yw hynny. Da yw os mae eglwys yn cyhoeddi fel Paul. Na ni ydym yn pregethu. Crist wedi ei groesoelio. Ac mae dda i ni hefyd ar ddechrau blwyddyn newydd. Wrth i ni wynebu'r blwyddyn gyda'n gilydd fel eglwys i ni atgoffa ein hunain ar ddechrau y flwyddyn. Beth yw ein nod ni? Beth yw ein cenhadaeth? Beth yw ein gweledigaeth ni? Beth yw hanfodion y pethau yr ydyn ni yn credu? Mae Paul fan hyn yn datgan i brif waith fel apostol. Dyna oedd e, apostol oedd e, negesydd. Ac mae moyn i'r Corinthiaid ddeall ac i gofio. Mae dyma'i nod e, dyma'i brif waith e, yw pregethu. Doedd Duw ddim wedi danfon ei ddim byd arall, ond i pregethu y neges yma. I gyhoeddi Crist i bobl. I gyhoeddi Crist i bobl Corinth. Roedd yna'n blwyddyn a hanner. Yna beth nath e, oedd cyhoeddi Crist iddyn nhw. Ond nid unrhyw Crist. Oherwydd mae llawer o bobl yn pregethu Crist. Roedd e'n pregethu Crist wedi ei groeshoelio. A dyma beth oedd y moyn i'r Corinthiaid hyn i ddeall a chofio. Ac oedd y moyn iddo ddeall hyn hefyd, bod y neges yma am Iesu Grist wedi ei groesoelio yn nerth Duw ac yn ddoethineb Duw. Ond oedd y moyn iddyn nhw ddeall hefyd, bod y neges yma roedd yn cyhoeddi yn Tramgwydd i bobl. Oedd eisiau nhw gofio hynny. Mae yn Tramgwydd. Mae'r hyn fi'n cyhoeddi, yr hyn i chi fod i gyhoeddi, mae yn Tramgwydd i bobl. Os oes rhywbeth yn Tramgwydd, mae'n achosi i chi faglu. Mae'n achosi i chi gwmpo. Yn Saesneg mae rai fersiynau yn dweud a stumbling block. You stumble over it. Mae'n rwystro chi. Mae'n nafu chi. Mae'n upsetio chi. Mae'n cythryddo chi. Dyma beth bydd y neges yn gwneud, medd Paul. Mae rhai'r fersiwn y Saesneg yn dweud offence. Ni'n deall hwnna, yndyn ni. Offence. Ni'n clywed pobl yn dweud, you offended me. Chi wedi dweud rhywbeth sydd wedi taro fyny, upsetio fi. Mae'n offence yr hyn i ni'n cyhoeddi medd Paul. A dyma thema ni felly y bore yma, wrth i ni fynd trwy'r adnodau gyda'n gilydd.
Tramgwydd, yr hyn yr ydym ni yn ei pregethu. The offence of what we preach. A tri pheth yn syml iawn o'r adnodau hyn wrth i ni fynd trwyddyn nhw gyda'n gilydd. Gan i ddechrau yn syml iawn gyda reality y tramgwydd. Reality y tramgwydd. Jyst moyn pwysleisio hyn. Roedd Paul yn dweud roedd e'n pregethu oherwydd dyna oedd ei swyddau, dyna pam roedd Iesu Grist wedi eriau at y cenhedloedd, ond roedd e'n pregethu gan wybod fod yr hyn roedd yn pregethu yn tramgwyddo bobl. Roedd e'n mynd i tramgwyddo bobl. Doedd e ddim yn esgusodi hynny, doedd e ddim yn osgoi hynny, doedd e ddim yn cuddio hynny. Roedd e'n ymwybodol o'r peth, a dyma'i ddadle yn y benod. Wrth ysgrifennu nôl at y Corinthiaid hyn. Mae'r Iddewon, oedd yna lot o Iddewon yna, oedd yn dod ar draws Iddewon trwy'r amser. Iddew oedd e, wrth gwrs. Mae'r Iddewon yn gofyn am arwydd. Dyna'r peth mawr i'r Iddewon. Arwydd, chi'n cofio yn dweud wrth Iesu Grist trwy'r amser. Ro arwydd i ni moyn gweld. Mae tystiolaeth yn bwysig i ni. Arwydd, just profa hyn i ni. Maen nhw'n disgwyl arwydd. Ond mae groegwyr y cenhedloedd ar y llaw arall, beth sydd yn bwysig iddyn nhw yw doethineb. Jyst rhyw syniadau da, rhyw syniadau newydd, rhowch hynny i ni, Paul. So, ar un llawr i ddewon hyn, ni moyn arwydd, y groegwyr rhowch yr hyn y moyn doethineb. Paul yn dweud, ond fi'n pregethu, Iesu Grist sydd yn tramgwydd. Dyn nhw ddim yn clywed beth sydd gen i. Dyn nhw ddim yn hoffi beth sydd gen i. Chi'n gweld, mae'r peth i ni'n cyhoeddi, ffrindiau, yn atgas i'r byd. Roedd Paul yn gwybod hyn. Roedd Pedro yn gwybod hyn. Chi'n cofio yn ei pistol Mae e'n sôn i chwi yn siarad am yr efengil ac am Iesu Grist. Mae'n urddas. Eithir iddynt hwy y rai anifydd, y mae'n fain tramgwydd. Yr un peth, bydd yn rwystro pobl. Pwynt sy'n gen i y bore yma, ffrindiau, mae'n bwysig yn bod ni'n deall. Pan yr eglwys yn pregethu yn ffyddlon? Yn ffyddlon, yr hyn mae fod i pregethu, mae'n tramgwyddo pobl. Dyw'r byd ddim moyn, dyw'r byd ddim yn ei hoffi e. Mae'n upsetio'r byd. Rydyn ni'n byw mewn cymdeithas ryfedd yn dini. Eich chi'n gallu byw fel eich chi'n dewis erbyn hyn. Does dim ryddid o gwbl, does dim cyfyngiad, ar sut i chi byw. Mae'n ryddid i chi byw fel eich chi'n dewis yn foesol, anything goes, y dyddiau yma. Mae bydd neb yn dweud dim byd. Ond, mae yna rai pethau, dych chi ddim cael dweud. Dych chi ddim fod i tramgwyddo pobl. Mae yna rai ei geiriau y dyddiau yma, does neb yn defnyddio nhw. Dyn nhw ddim yn eiriau drwg fel y cyfryw, dyn nhw ddim yn rhegfeydd achos mae'n ored i regu cymaint ych chi moyn. Ond mae yna rai eiriau, peidiwch ddefnyddio nhw, a byddwch chi'n upsetio pobl. Ni ddim moyn tramgwyddo, ni ddim moyn upsetio, neb, geiriau yn bwysig. Ond mae'r meddylfryd hyn yn gallu ac wedi treiddio i'r eglwys erbyn hyn ac i'r pwlpit. Mae pregethwyr yn gorfo bod ac yn meddwl am beth maen nhw'n dweud. A mae dim tasiwn i dynnu allan pethau o'r neges oherwydd rydych chi'n ymwybodol falle bydd yn tramgwyddo pobl. A dyma sydd wedi digwydd yn gynnil efallai.
Mae'r neges wedyn yn newid. Nid y neges roedd Paul yn pregethu yw, ac nid y neges roedd Pedr yn pregethu yw, ac nid y neges roedd Iesu Grist ei hun yn pregethu. Mae'r tramgwydd wedi mynd, ond mae'r tramgwydd yn bwysig, medd Paul. Pan chi yn pregethu, fe fydd e yn tramgwyddo. O'n i'n darllen am chemotherapy. Chi'n gwybod beth yw chemotherapy? Rhywbeth chi'n rhoi i bobl sydd yn dioddau o cancer. Beth yw chemotherapy? Gwenwyn yw e. Chi'n rhoi gwenwyn mewn i gorff person. Meddylwch am hynny, chi'n rhoi gwenwyn mewn. Allen ni ddychmygu pobl yn dweud, wel, beth am ni just cael y stwff i chi'n rhoi mewn, ond tynwch y gwenwyn mewn, mas. Wel, os chi'n tynnu'r gwenwyn mas, bydd e ddim yn gweithio, achos dyna beth yw chemotherapy. Ac mae'r un peth fan hyn. Mae bobl yn meddwl, beth am ni just tynnu'r tramgwydd mas? Beth am ni just canolbwyntio ar y cadarnhaol? Beth am ni just dweud y pobl, mae Duw yn caru nhw? Does dim ots sut i chi'n byw, mae Duw yn eich caru chi. Beth am ni just roi'r addewidion i bobl? Siwlwch ar yr holl addewidion hyn sydd i Gristnogion yn y Beibl. Nawn ni just bombardio chi gydag addewid. A bydd hynny yn iawn ag i bydd e i bobl, bydd hynny'n den i bobl. Does dim eisiau upsetio bobl, oes e? Mae'n rhaid wrth y tramgwydd. Bydd Paul yn ymwybodol. Fe fydd e yn, hebddo fe, dydy e ddim yn Gristnogaeth. Hebddo fe dyw Crist Iesu wedi groesoelio ddim yn cael ei gynnig i bobl. Dyfyniad gan pregethwr o flynyddoedd yn ôl, John Berridge. If you do not preach the gospel, you may sleep soundly enough, but if you preach it faithfully, you will hardly have a sound place in your skin, for you will soon have enemies enough assailing you. Gwir iawn. Faint o pregethu fydd heddi yng Nghymru. A fydd dim tramgwydd, bydd pobl yn dod mas yn teimlo'n digon neis. That was lovely. Diolch yn fawr, roedd hynny'n neis iawn. Stori am Spurgeon yn dweud, a celebrated preacher was once told that he had pleased all his hearers. All the hearers. Pawb yn pleased, pawb yn hapus. Ah, he said, there is another sermon lost. Chi'n gofio Simeon yn dweud, hwnna osodwyd am y babi, hwnna osodwyd yn gwymp. Ac yn gyfodiad i lawer yn Israel. Nawr, cyn bod ni'n mynd ymell, ydych chi'n gwybod am hyn? Ydych chi'n gwybod am yr offens yma? Am y tramgwydd yma? Bydd yn dod atych chi. Mae'n cythryddo chi, chi'n gwybod? Chi ddim yn licio fe ar y dechrau. Mae'n dod rhenyn rhyw atgasedd yno chi. Mae'n taro'n erbyn rhywbeth yno chi sydd yn gwrthwynebu y peth. Mae'n tramgwyddo. Dyma beth yw pregethu'r Efengyl, medd Paul. Ni symud ymlaen at yr ail beth, ar ôl edrych ar reality o'r tramgwydd. Gen i edrych ar gynnwys, mae'n fwy pwysig nawr, gynnwys y tramgwydd. Mae Paul yn pregethu i fod e'n pregethu Iesu Grist a hwnnw wedi groesoelio yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffylineb i'r cenhedloedd. Dyma yw neges Duw. Mae gan Dduw Efengyl. Mae gan Dduw newyddion da i'r byd. Y newyddion gorau sydd. Does dim newyddion gwell na hyn i gael y bore yma. Ond mae'n tramgwyddo. Pam? Wel, mae'n tramgwyddo oherwydd beth mae'n cyhoeddi. Oherwydd cynnwys y newyddion. Beth yw'r neges? Beth mae'n cyhoeddi i bobl? Be mae e'n cyhoeddi? Gawn ni nodi 4 cangen, 4 peth y mae'r neges hon yn cyhoeddi
i ni sydd yn dramgwydd i bobl. Mae'n cyhoeddi ein bod ni gyd yn bechaduriaid, aflan, brwnt, llygredig, colledig, aniwiol, di-dduw, di-werth, hyll, euog, ar y ffordd i ddistryw. Wel, mae hwn yn upsedio bobl yn y dydd. Mae hynny yn dramgwydd i bobl. Di bobl ddim moyn clywed hynny ydyn nhw. Mae hynny'n digio bobl. Dyma beth mae'r Beibl yn dweud. Na ni oll, fel defaid a grwydrason. O fel mae'r Beibl yn disgrifio ni defaid. A chybod ni'n gwrando ar hynny mewn. Mae'n was fi ddico bod fi'n ddafaid. Fe ddico meddwl bod fi yn corgi, neu pwdl, neu dacsiwnd bach ciwt, neu'n teigr mawr urddasol, cryf. Na, peidwch a twyllo chi'n meddwl Beibl. Chi ddim un o'n nhw, chi'n ddafad. A chi bell yn meddwl, mae Def yn eitha ciwt. Na, nid yna'r pwynt. Mae Def yn crwydro. Eithon bawb yw ffordd ei hun. Canes pawb a bechasan ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw yn sanctaidd fel ni wedi canu, bod e'n lan, bod e'n byr i lygaid. Ond bod ni wedi compon fyr o hynny. Mae ganddo fo ogoniant ac ni wedi compon fyr o'i ogoniant e. Ni ddim yn blant i Dduw. Ni o'n tad y diafol. Ni ddim yn licio clywed hynny, ydyn ni? Mae'n atgas i'r dyn naturiol ac ni'n gyfarwydd a chlywed chi'n dyn ni. Wel, ni ddim yn berffaith, ond ni'n iawn. Yn y bôn ni'n dda. Chybod pryd bynnag mae yna rhywbeth cas, rhywbeth diflas yn digwydd, rhyw anghydfod, fel tad neu rieni'n lladd plant, i plant i hun. Mae'n digwydd weithiau yn diwedd. A mae yna rhyw fath o sioc yn y gymdeithas ac yn y cyfryngau. Ac ni'n meddwl, sut yn y byd gall rhywun wneud hynny? Allach chi fentro? Pryd bynnag mae'n digwydd, mae rhywun yn dweud, fel rhyw gyfion, ond ni'n gwybod ni'n dda yn y bod. Na, meddwl Beibl. Mae hyn yn digwydd oherwydd ni ddrwg. Ni bechaduriaid. Ac mae'r neges yn cyhoeddi, chwel, y neges yma roedd Paul yn mynd at y Corinthiaid. Mae'n cyhoeddi. Mae dim ond y gwaed sydd yn gallu delio gyda'r drwg yma. Dyma pam mae'n rhaid iddo ddod, achos ni mor ddrwg. Mae'r cancer hyn sydd yno ni mor ddiflas. Mae'r dyfnder yma sydd yn ein clwy ni mor ddwf. Chi'n gwybod am hyn ag i chi? Chi'n gwybod am hyn? Nid rhywbeth bach sydd yn bod arna chi? Pam i chi'n neud y pethau i chi'n neud? Pam ydw i'n neud y pethau ydw i'n neud? Fi'n cysau nhw. Rwy'n cywilyddio. Ond fi dal yn neud nhw. A chi dal yn neud y pethau i chi'n neud. A mae cywilydd gyda chi. O, na wedi chi ddim yn dda. Dydw i ddim yn dda. I ni'n ddrwg. Dyna beth mae'r neges yma yn cyhoeddi, ond mae'n tramgwyddo ni ar y dechrau yn dydy. Medde Nathan wrth Dafydd, ti yw y gŵr. Pa ti'n meddwl bod ti'n yn balch a pa ti'n trio dweud wrth ei, mae hyn yn ofnadw. Ti yw y dyn, Dafydd. Ti yw y gŵr. Yn ail, mae'n tramgwyddo oherwydd yn bod ni gyd, nid jyst bod ni gyd yn bechaduri, ni gyd yn heiddi cosp. O, mae hwn yn tramgwyddo ni e. Bod ni gyd yn heiddi cosp. Pam dath Iesu Grist i'r byd? Pam aeth e i'r groes? Wel, aeth e i'r groes mwyn cael ei gosbi. Dyna pam aeth e i'r groes.
I ddioddef cosp. Deallwch hynny? Chi'n deall hynny? Dyna pam dath y babi y byd. I gael ei gosbi. Mwyn dioddef. Mab Duw I hun yn dod i'r byd. Mwyn cael ei gosbi. Oherwydd rydyn ni'n heiddi cosp. Diau y fe gymerth yn gwendyn ni. Ddigaid o liriau ni. Cosbedigaeth. Na fe, cosbedigaeth. Ein heddwch ni. Mwyn I ni gael heddwch. Cosbedigaeth. Ein heddwch ni oedd anno ef. Bligyd Christ hefyd a ddioddefodd unwaith medd Pedr. Cyfiawn. Ie, roedd e'n cyfiawn. Dros yr anghyfiawn. Fel y dygau ni at Dduw. Ei fywyd roes yn aberth dros ei lle medd David Charles rhywbeth. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle. Ei crwydrad ffôl. Dialwyd. Dial. Avenged. Dialwyd. Arno fe. Arno fe. Mae'r Beibl yn dysgu i'r arglwydd Iesu Grist farw fel dirprwy, fel eilydd, fel substitute, fel rhywun sydd yn cymryd lle rhywun arall. Fe ddioddefodd dros droseddwyr, ni'n canu hefyd ni dros droseddwyr fel my fi, roes ei hun ar Galfari, trwy cyfiawnder o meichiau cafyw. Dyn ni ddim yn licio clywed hynny. Dyn ni ddim yn licio clywed am uffen. Bod ni'n heiddi mynd i uffen. Eto, dyn ni ddim yn berffaith, ond ni ddim yn heiddi mynd i uffen. Ydyn ni. Na, medd y Beibl. Dyw yn gyfiawn. Dyw byd ni ddim yn licio hynny chwaith. Dyw cyfiawnder ddim mor bwysig a hynny. Dyw cosp ddim yn cyflawni dim byd. Bydd y pwynt anfon bobl i gael cosp. Ddim yn cyflawni dim byd. O, mae'r Beibl yn dweud, mae cyfiawnder yn bwysig. Mae'r groes yn cyhoeddi hynny, ffrindiau. Mae'r groes yn cyhoeddi bod Dyw yn gyfiawn. Os mae'n cyhoeddi rhywbeth, mae'n cyhoeddi hynny. Mae Dyw yn gyfiawn. Mae'n rhaid iddo fe gael cyfiawnder. Mae'n rhaid I bechod gael ei gosbi. Mae'n rhaid i'ch celwyddau chi. Mae'n rhaid i'ch meddyliau brwnt chi a meddyliau brwnt I. Mae'n rhaid i'ch casineb chi am casineb I. Mae'n rhaid i'ch godineb chi am godineb I. Mae'n rhaid i'ch lladd chi a fy lladd I gael ei gosbi. Mae Dyw yn gyfiawn. Mae groes yn cyhoeddi hynny, ond mae'n tramgwyddo. Pobl ddim yn hoffi hynny. Ond I symud ymlaen y trydydd, gangen o'r neges sydd yn tramgwyddo. Mae groes yn cyhoeddi bod ni'n anabal I achub ein hunain. Anabal I achub ein hunain. Pam roedd rhaid Iesu Grist farw ar y groes? Oherwydd fe oedd yr unig ffordd. Yr unig ffordd. Dim ffordd arall. Mae pydew yn rhyddofn, ffrindiau. I ni yn y pydew yna, a mae'n rhyddofn I ni. I ni ffilid o mas. Mae'n amosib. Oedd rhaid I rywun arall ddod i'n cael I mas o'r pydew yna. Roedd y cadwyni oedd arno ni. Yn rhy grif o lawer I ni. Mae cryfyddau'r byd yn dweud, mae'r allwedd gyda chi. I chi gallu dod mas o'r cadwyni hyn. Mae Cristnogaeth, mae'r croes yn cyhoeddi. No way! Chi ddim yn gallu dod mas o'r cadwyni yna. Mae'r pydew yn ddiddw. Chi ddim yn gallu dringo mas, a dydw I ddim yn gallu dringo mas chwaith. Ni'n wan, ni'n feirw. Ond mae hwn chi'n gweld yn atgas, mae'n mynd yn erbyn athroniaeth ein byd ni. Mae'r byd ni yn cyhoeddi hyd syrffed y mae'r gallu gyda chi a gyda fi. I ni gallu gwneud e. Ond mae'r Beibl yn dweud, peidiwch bod mor ffôl. Di chi ddim yn gallu achub eich hun. Mae'r groes yn cyhoeddi hynny I chi. Balch hynny.
yn dyfer. Ar ôl bethau da i ni'n neud. Mae'n gynnydd ydyw e. Mae rhyw lais bach tu fewn i chi. Hyd yn oed os ych chi'n derbyn y ffaith bod ni gyd yn bechaduriaid. Betio i chi bod yna lais dwfn o dan hynny i gyd sydd yn dweud wrthych chi'ch hun weithiau o leia. Iawn, ti'n orait? Ti'n orait? Ti'n bell eraill? Pobl eraill ddim yn nabod ti, rili, ond ti'n eith da mewn gwirionedd. Dyna ni. Mae'r Beibl yn dweud, mae'r groes yn dweud. Pidwch chi gryno ar y llais yna. Oherwydd mae'ch holl gyfiawderau i chi, y bratiau bydron, gweision anfuddiol i ni. Ond y pedwerydd elfen, y pedwerydd cangen. Pam yr groes? Cynnwys y groes sydd yn tramgwyddo. Falle dyma'r un amlwg. Oherwydd mae'n cyhoeddi, ydyn ni'n ei bod ni'n anabal i achub yn hun. Ond mae eisiau'r un feddyg arno ni gyd. Yr unig feddyginiaeth, mae'r un peth i bawb, yr un feddyginiaeth sydd i bawb. Yr un ffordd sydd i bawb. Does dim ffafriaeth gyda Duw. Does dim rhagoriaeth. A ni'n cael ein derbyn yr un ffordd gyda Duw. Un aberth. Nid oes gwahaniaeth med Paul rhwng Iddew a Groegwyr. O ble gyda'r un arglwydd ar bawb sydd o lidog i bawb sy'n galw arno fe. Mae Iddew yn cael ei dderbyn yr un ffordd. Yr Iddewon ffôl yma sydd yn disgwyl arwydd. Fe ddath rai nhw i gredu. Sut maen nhw'n dod yn Gristnogion yr Iddewon yma? Trwy groes. Beth am y Groegwyr yma? Maen nhw'n dod yr un ffordd. Trwy aberth Iesu Grist. Beth am y Cymru? Yr un ffordd. Trwy aberth Iesu Grist. Ond chi'n gweld, ffrindiau, dyw pobl ddim yn lygo hwnna. Mae'n dramgwydd i bobl. Mae'n bod ni'n dod yr un ffordd at Dduw. Pam yn ni? Oherwydd yn hunan gyfiawnder ni. I ni moyn cyfrannu. Yndyn ni. Gai ofyn i chi eto. Ydy hyn yn dramgwydd i chi? Bod chi'n cael eich derbyn heddi yr un ffordd a mae rhywun yn China yn cael ei dderbyn? Ydy yn dramgwydd i chi'n bore yma bod chi'n cael eich derbyn yr un ffordd a mae'r godin ebwr yn cael ei dderbyn i'r meddwyl neu'r llofrydd? Chi'n cael eich derbyn yr un ffordd. Trwy ras. Dim byd yno ni. Dyw ddim moyn ein pethau ni. Nawr dim heb dalu roddwyd iawn, nes clirio'r llyfrau neb yn llawn. Heb ofyn, dim i mi, dim i mi. Ond mae'n dramgwydd i bobl. Yna moyn rhoi rhywbeth. Na, methu rhoi dim byd. Gai orffen yn gloi iawn. Ni di edrych ar reality y tramgwydd a beth yw cynnwys tramgwydd. Beth sydd yn cyd-fynd i orffen gyda'r tramgwydd? Cwestiwn sy'n codi yw hyn, os mae'n tramgwydd, pam pregethu hyn o gwbl? Wel, oherwydd roedd Paul yn dweud, mae'n pregethu oherwydd ydy mae'n tramgwydd i'r colledig. Ond mae nerth Duw ac yn ddoethineb Duw i'r rhai sydd beth mae rhaid chi'n gwybod am hyn i chi. Ond y dydd nesaf, fe ddath â grym i mewn i'ch bywyd chi. A fe draws newidiodd ei chi. Dyma beth sydd angen ar ein cymdeithas ni.
yn fwy na dim. Dyma pan mae rhaid i'r eglwys pregethu hyn. Dim os beth mae'r byd yn gofyn. Dyma sydd rhaid i ni pregethu. Iesu Grist a hwnnw wedi groesoelio, achos dyma'r unig obaith i'n gymdeithas ni. A dyma'r unig obaith i chi hefyd. Ydyn ni'n bechaduriaid? Ond fe fi farw dros bechaduriaid. Mae yna rynnu dros bechadur bios dwar. Dros bechadur ar y pren. Do fe, neu ydyn ni'n yn heiddi cosb. Ond fe fi farw yn gyfiaw. Mwyn yn cyfiawnhau ni bechaduriaid. Mae'n rym yn ni. Ydyn ni'n anablu'n hachub ein hunain. Ydym yr pydewn yn ddo. Ond mae Iesu Grist yn fwy na'r pydew. Ac y mae fraich chi yn gallu cyrraedd lawr hyd y gwaelod y pydew a'n tynnu ni fyny. A mae'n nerth yn hynny. Yn y neges hynny i ni. Ac ydyn ni'n cael ein derbyn yr un ffordd, oherwydd trwy ras mae Duw yn achub. A mae'n rym yn hynny hefyd. Tybed os ni'n gwybod am y grym hyn, ffrindiau, am y doethineb hyn sydd wedi dod i ni. Beth i ni'r bore yma? Neu beth yw'r neges i ni yn hytrach y bore yma? Ydy yn dramgwydd i ni'r bore yma? Neu ydy yn nerth a doethineb Duw i ni. Ydyn ni'n diolch i Dduw y bore yma. A'ch dymuniad chi y bore yma? Ydych chi'n mynd i ddweud wrtha i, os dim rhaid chi ddweud llythrennol, ond ydych chi'n mynd i ddweud mewn fan hyn, fel petai, i chi. Ie, ymer, cer ymlaen. I bregethu hyn. Achos dyn ni ddim moyn dim byd arall. Ni ddim moyn dim byd arall. Ni moyn ti bregethu Iesu Grist. A hwnnw wedi i groesoelio. Achos ni'n gwybod bod grym yn y neges yna. Ac ni'n gwybod yn tramgwydd y pobl, ond dim ots, bydd e'n grym i'r rai sydd yn credu. Felly cario ymlaen i bregethu hyn. A dyna dymuniad i bob pregethwr. Bydd yna bregethwyr eraill cynhir yn dod at ni ac yn para a hyd sbel mewn i'r haf gobeithio. A dyna dymuniad ar eu cyfer nhw. Dim ots os maen nhw'n dod yn ei geiniau nhw, fel rhai sydd yn students yn dod at ni, neu'r rhai fel Mr Webber sydd yn ei 90au. Yr un dymuniad sydd i bob un ohonyn nhw, pregethu Iesu Grist i ni. Syr, ni ewyll ystion gweld yr Iesu. Neu dyna'ch dymuniad, neu dyna'ch gweddi chi yn ystod wythnos hefyd. Boed